Assalamu alaikum. Amansızlar bu hurmatlı mekendeşler. Jalpı Tez Kabar kanalının körüşülörü. Köngül buruñuzdar. Bişkek şaharının ötü jakşı lokasiyada jaygaşkan eki kabattuu tagıragı подвал менен цокольный кабаты менен 3 кабаттуу үй сатууга коюлуп атат. Мен турган көчө бул Баха, азыркы аты Садырбаев көчөсү. Тетиги жерден светофордон Ахунбаев көчөсү менен кесилишет. Бул жакта Жал микрорайону мынакей, Нижний Жал болуп калат. Бул жерде Азия соода түйүнү Ахунбаев Садырбаев көчөсүн кесилиши менен сиздер Бахадан ылдыйраак жүрсөңүздөр, Садырбаев 80 деген даректен дал мына ушул үй сатууга коюлуп атат. Көрүп турганыңыздардай, үйдүн асты аябай кенен, машина койгонго, сыртта машина койгонго, же болбосо оң тарапка чыгып кеткенге, сол тарапка чыгып кеткенге кенен. Бир аз түшүп барсаңыздар, Гагарин көчөсү менен кесилишет. Анан ылдый түптүз Лев Толстойго түшүп кетсеңиздер болот, Гагарин менен кайра шаарга бурулуп кетсеңиздер болот, бул жака Ак Орго конушуна бурулуп кетсеңиздер болот. Дал мына ушул үй сатылат, сиздерге шашылыш кабар, толук маалыматтарды буюрса жеткиргенге аракет кылайлы. Камера наблюдения, канализация, газ, суу, свет, интернет кыскасы бардык удобство жайгашкан. Сырткы жашылдандыруу зоналардагы мүт арчалар тегилип, сонун болуп оформление болуп жасалыптыр. Көрүп турганыңыздардай кире беришинде навестерине чейин жасалган. Участоктун өзүңүздөр туурасын көрүп турасыздар. Мына ушул гүлдөнгөн пескоблок. Бул жерде чоң дарбазасы, калеткасы, кыскасы бүт охрана системаларына чейин бүт коюлган экен. Кирсеңиздер 4-5 уна кое турган мынакей кенен орундук. Же болбосо той топур кылганда бүт брусчатка үстү жабылган, освещение бар. Бул жагында качеляларына чейин, оң тарапта мына арчаларына чейин бүт отургузулган. Так, үй боюнча маалымат боло турган болсо, үйдүн туурасы бир 8 метр, узуну 17,5 метр болуп калат экен. Жалпы подвал, биринчи этаж, экинчи этаж биригип 350 метр квадраттын тегерегинде. Үй кызыл кирпичтен салынган, 2011 бүткөн экен. Көрүп турганыңыздардай сырткы решеткалары бүткөн, ичинде бардык удобство, бардык шарт бар. Мебелдерине чейин калтырып кетебиз дейт, эгерде баасыны келишип алсаңыздар. Мен сиздерге бир сирем кирип көрсөтүп чыгайын. Жүрүңүздөр. Бисмилла деп. Мына лестницалардагы кенен коюлган. Бул жакта прихожка эшиги, мындай сонун пластик терезелерден коюлуптур. Бул жер көрүп турганыңыздардай прихожка. Мынакей оң жагыңыздарда терезе, киргенде кийим чече турган, кийим иле турган бул жерде илмактар бар экен. Мындан ары өтсөңүздөр, анан мына брон эшик жайгашкан. Так, брон эшиктен кирсеңиздер, бул жер холл, мынакей бөлмөлөргө ушул жерден кирип кетет экенсиздер. Тушунда эле холлдун тушунда бул жакта жатакана, ата энелердин уктоочу бөлмөсү десек болот. Узуну бир 5 метр, туурасы 3 метр болгон 15 метр квадраттын тегерегиндеги бөлмө. Өтө сонун. Паро отоплениялары бүт. Газ менен дагын, көмүр менен дагын и свет менен дагы жаксаңыздар болот экен. Бүт мынакей охрана эмелери турат, датчиктери. Так, мындан чыгып туруп эле оң тарапка бурулсаңыздар, бул жакта дароо эле ушул эле комнатанын размериндей эле 3-кө узуну 5 метр кухня жайгашкан. Мынакей көрүп турганыңыздардай угловой кухонный мебелдери. Буюрса ар бир адамга ушундай үй насип кылсын. Ээлери дагы өтө жакшы адамдар экен. Жакшы адамдар алса деп тилеп тилешет экен. Буюрса жакшы адамдарга, жакшы инсандарга буйрусун. Пейилди кең кылыңыздар. Ар бириңиздерге буюрса насип кылат. Үстүндө люстралары, софиттери бүт коюлган, пластик терезелери, обой ремонттору кыскасы өтө сонун. Астында бүт мынакей паркеттер коюлган. Кыскасы суу, свет, бүт коммуникация бар. Так, кухнядан чыкканда оң тарабында бул жерде санузел, кир машинасы, бул жагында душевой кабинкасы, вытяжкалары, кыскасы бардык мынакей раковина, унитаздарына чейин бар. Так, улантабыз. Бул жактан подвалга түшүп кетсеңиздер да болот. Подвалга сырттан дагы бөлөк вход менен кирсеңиздер да болот. Бул жерден экинчи кабатка чыгасыздар. Камера наблюдениянын экраны. Так, анан бул үйдү тургандар ээлери өздөрү салып, ушул 15 жылдын тегеренде жашашыптыр. Мына эшиктердин баары кымбат алынган эшиктер экен мынакей. Бүт жыгач, баягындай МДФ эшиктер эмес. Кирсеңиздер бул жагы конок залы мынакей. Караңыздарчы, өтө сонун. Бул жакта чоң терезе, баягы кире беришти көчө жакты карай турган чоң терезеси. Бул жакта эме мебелдери турат экен. Кыскасы бардыгын тыштап кетебиз дейт. Бардыгын тыштап кетебиз. Эгер баасыны жакшы келишсеңиздер, баасындагы бир сыйра эсептеп чыгардык. Аябай жакшы баа сурап атат. Аз менен эми экинчи этажды көргөзүп түшкөндөн кийин силерге баасын айтайын туугандар. Баасындагы жакшы сурап атат чынында. Себеби бул биринчи линия туугандар. Биринчи линия, бардык коммуникация бар,
өте шумлы жер емес, қысқасы соның үйдағын айуай соң құрылған. Екінші қабатқа шыққаныңыздарда сол тарапта екі бөлме, оң тарауында бір бөлме. Жаңа бұндай ол жақта чоң зал, кондиционер, ол жақта жаңағы ылдиқылы зал қайталанады екен. Екінші зал деп қойсақ тағы болады бұны. Ошондой эле стол стулдар қойып, жол болсон қонақтар келгенде жарымыздың бұл жаққа жайғаштырсаңдар болады екен. Бұл жақта чоң терезе мынакей. Тоо көрініп тұрады, мына жал микрорайондор да көрініп тұрады, тегі жерде мына домдор, нижний жал. Бұл жақта мынакей аларча тойханасы дейді, қысқасы өте сонын. Локациясы аябай жақсы да. Бұл жақтан Гагаринге түсіп кетесіздер, өте сонын. Так, бұл бөлменің ұзындары, примерно мына бөлменің ұзыны бір 7-7,5 метр, турасы 4,5 метр бөлме. Так, жүре беріңіздер. Ұлантып көрсетіп берейін, бұл жақ холл, телевизор, бұл жақта екі жатақхана. Бірі балдардың жатақханасы, ұл балдардың, бірі қыздардың жатақханасы екен. Мынакей ұл балдардың жатақханасы, бұл жақ екі кіші, бір кіші, мынандай. Компьютердің стол, қысқасы, бүт балдар сабақ қылғанға шкафтары бүт бар екен. Так, ұшында еле бөлме, ұшыл еле размер, оқшыш, симметричный. Бұл жақта тағы мынакей бір бөлме. Жатақханалар бір жаққа жайғасып, мынай соның скромный ремонт, жақсы ремонт болған екен. Так, басын айтайын мен сізге. Басын тоғандар, $350,000 деп баға шығатып тұр. Мында есептеп келгенде өте тура тақ жақсы баға қойылған. Егер алам дегендер болса, дарау телефон номерлеріне чалып еле келіп, сөйлесіп, иелерімен сөйлессеңіздер, бұрса кеме бар дейді. Жақсы адамдарға тастап кетейін деп отырмыз дейді. Еме сөзсіз түрде үйді сатқанда бір қарыз қавала болып қалбай, жақсылықтың үстінде сатсаңыздар, жақсы бір іш жүрісіп, жолысым үй чоңойып, башқа үй алғаныңыздарды сатқан барғаныңыздарға нәсіп қылсын. Біз енді подвалға түстік, подвалда бұл жер жақан холл, енді спорт зал, майда жерде теннис қылсаңыздар болады екен. Жолысым керексіз бұйымдарды қойсаңыздар болады. Паровой отопление бүт подвалға шейін түскен, подвалдың тең жарымы жердің бетінде тұрады екен. Мына жерде қанда полуцокольный қабат, бұл жағында даратқана, мәкен, подвалдың өзінде дағын бүт кирмашналарына шейін бардық шарты менен даратқана бар. Анан, айта тұрған есе, үшінші қабатта даратқана жоқ еле көрдіңіздер. Ұшын орнына еле тұшына даратқана құрсыңыздар болады екен. Так, бұл жақтан, бұл жақ топқа, берден ешті жауап қойсаңыздар. Бұл жақ ең грязный зона деп есептеп қойса болады. Бірақ тұрғандар, азырен бүт газменен, 3 фаза тоқ тағын бар екен, тоқ менің отопление, газ менің отопление, көмір менің дағын от жақсаңыздар болады. Қысқасы, азырайым газ менің жаққанда баяқы чаң да болмайды, кир да болмайды. Так, бұл жағында осы кладовка. Так, істедім жандырайын. Бұл жер кладовка екен мынакей. Стеллаждар тұрады, банкаларды, майда жүдер нәрселерді бұл жерге қалдырсаңыздар болады. Бұл жағында мынакей терезесі дағын бар екен. Соның жарықта келіп тұрады, ауада алмаштырады, қысқасы соның. Емі жүріңіздер, бұл жақтан шығып, агородты көрсетейін. Е, агород өте чоң екен. 10 сотик десең, 10 сотиктен да чоң көрінеді. Мына қараңыздаршы, дета бір 1,60-тай жердің бетіне шыққан. Көрдіңіздер ғой. Анан уже бірінші этаж басталғанда, өте биік, сапатты соның салынған екен. Мынакей. Үйдің жанынан қаласаңыздар, машинаны да өткерсеңіздер болады екен. Егер үйдің артына машина батпайды десеңіздер, аралығы мына 3-3,5 метрдің аралығында кенен жай бар екен. Бұл жаққа машинаның келішін зарылшылығы жоқ екен, сондықтан тепкіш қылып қойып тұр. Бірақ кенен туғандар, кенен. Нарғы жанынан уже қошына жаққа жақын салынған. Бұл жақта болса мына отын қана, көмір қана қылсаңыздар болады екен. Навестер, майда чүйді. Жол болсам тапчан қойсаңыздар болады екен үйдің артына. Бұл жерде ме екі бөлмелі времен қазір жабық екен, ішінде майда чүйде нәрселер тұрады дейді. Бірақ жашағанғадан ыңғайлы соның екен. Мына қоқон гиластар басталды. Қоқон гиляс, бұл жақта дағы гиляс бар екен мынакей. Сол тарауында очоқ қанасы бар екен, қараңыздар. Ойбой, мына той топырда ең қызмат қыла тұрған нәрсе ұшыл. Чоң қазан, орта қазан, кішінекей қазан, светтері, навестері, қысқасы өте соның екен. Так, бұл жақта осы баняға деп салынған екен, бірақ азыр ошол баня болып бүтпей қалтыр, себебі бұл жақта печкасы дағын бар екен, бүтпей қалған. Бірақ бүтірем десеңіздер, печкасы дағы бар, здания дағын тұрған, соның қылып баняға бүтір алсаңыздар болады екен. Мына кіргеніңіздерді, бұл жер киім шеше тұрған бөлмесі олса, бұнан кейін душ, төрі парилка болмау екен. Азыр енді майда чүйде ошо диван, ашықша бұйымдарды қойып қойып тұр, бірақ сіздер дағын бұл жаққа баняны соны қылып жайғаштырып алсаңыздар болады. Так, Улан Таус тұрғандар. Улан Таус, біз енді жарымына жеттік участоктың, бұл жағында дағы жарымы бар екен. Участок кенені, 10 сотық шардың центрінде, қараңыздар. Так, бұл жақта сыртқы даратқанасы, мұны толыққан екен, қараңыздар.
решеткадан бул жагында эми чарба кылсаңыздар да болот экен да. Бак да бар экен. Бул жерде бир 100-дөй тоок батат дейт ээлери айтты. Мына бул жагыдан сетка менен тосулган. Кыскасы, тоок кой берсеңиздер кеңири тирчилик кыла берет экен да бул жактачы. Отун канагы толтуруу отуну менен экен. Так, бул жакта алма, өрүктөр турат. Шабдалы кыскасы бүт бар экен. Мына черешнеле көп экен да. Эй, черешнянын да бүт буталган, каралган. Так, участокту улантып көрсөтө берейин. Участок экенин. Мына ийиле өскөн алмалары бар экен. Участок мына тетиги зымторго чейин барат. Жалпы өзүңүздөр көрүп турганыңыздардай 10 сотых участогу менен 350 метр квадратка жакын үйү менен временкалары менен баасы 350 миң доллар. Бирок 350 миң долларга туугандар, азыркы учурда эгерде этажка алам дей турган болсоңуздар, этаждан мынча жери менен бербейт, балким 350 метр квадрат только эле помещение эле алып калышыңыздар мүмкүн. Эми биринчи линия бизнес кылсаңыздар да болот, швейный цех кылсаңыздар да болот, каалаган бизнесиңизди кылсаңыздар болот, кааласаңыздар чоң бир детейлинг центр кылсаңыздар болот. Эми биринчи линия баары бир деле биринчи линия. Анан арада кээде баасы кымбат, ой бул кымбат үйдү ким алат эле мындай деген сөздөрдү жазып каласыздар. Бирок мен ушундай инсандарга кайрылып кетет элем. Ар бир нерсенин өзүнүн баасы бар туугандар. Буну деле мисалы пешене тер менен салганды мисалы биз өздөрү менен сүйлөшкөндө бүт билебиз. Бүт ар бир кирпичи, ар бир нерсеси бизге баалуу дейт. Баягы асмандан түшүп калып салынып калган нерсе эмес. Ошондуктан ниетти туура кылып, пейилди туура кылып, туура сүйлөгөнгө аракет кылайлы. Эгерде ичибиз кенен боло турган болсо, Алла Таала мына ушундай үйлөрдү сиздерге дагы, бизге дагы буюрса насип кылат. Кандай дедиңиздер? Жаккан болсо лайктан басыңыздар. Үй өтө сонун экен, чындыгында сонун, баардык удобство бар. Көрүп турганыңыздардай бир сыйра силерди айлантып көз ачып жумганча көрсөтүп чыктык. Садырбаев көчөсү 80-чи дарек, сонун жерде жайгашкан үй. Жалпы 5 камера сыртында көзөмөлдөп турат экен. Ушул үй буюрса сиздерге насип кылсын. Алыңыздар, жашаңыздар, той топурларда өткөрүңүздөр, кыялыңыздардагыдай жашаганга аракет кылыңыздар.